Niks mo buzz, niks mo public active in the Gradaim. So she'll go a few atmosphere niks farnish and mrena never be an ori. Harba fisra can allach chéamh ruhas an ceann mór in nacht. Cílim gohfuil an méid talin agus an caite cheoltóireacht atá an tríomhán na Gaeilge tá sé do chreite. Idir trícéad agus ceircéad duine an seo Gaelid ag bhain tanmhas in i cainte Gaeilge in na chéile. Ag bhain tanmhas an ceol den scoth atá an seo. Is níl an crackin agus cláir muid ag snowin aon jasin is táú gcónaí ar main tí is ní féidir muir ag dá mar seo. Bhín just tá buzz maithan is bheine maithe agus tá daoine ceol iontach gafa. Agus beidir deach nach ó. Agus cílim gohfuil acadí mar seo ríthabhachta chun sin na spréigiú agus spréigeann sé daoine níos óga ceoltóir níos óga sim a lacu sa cheol as Gaeilge. Chun ardan a thuirt na nua ceol Gaeilge gan ceol có amsithe inar djenge héin ní bheith taithí ag an tseanga. So sin an fá a bhfuil an ceol go táhairta sin có réachtanachs tá arneal sláinsiúil Gaeilge ó híomh an ceolda agus seán fábhail na Gradaim mar seo.